Kwezi wananya watukufu, mdjihundra harumwa ye dunia, ntsusana salam, ngamumwesheni hanyu ntsi pia, Mwenyezi Mungu amuhifadhwini, ne makafa, ne ze taabu zilio apvasa harumwa ye dunia kamili, ne balbala radja ratrilwayo, Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, yahifadhwi, hususwan, omwandoni ndasi, ngamdjo omba Mungu, wandru wahe continent ndzidu, maafrika ya madami, hususwani wandru wapvuha ntsi ndzima, kusi djamu ndzima, si mlimi mdzima, ngamdjo wabushira hawontsi pia kheri na amani pvanu liyo Mwenyezi Mungu ahifadhwi, hata djuko dja hifadhwi wasa tsena, sha mdjo trende nidjivu. Hani, niombe Mungu yahifadhwi hangu randzi. Ngamdjo zinu swami ya mkazo lunette. Kwezi watukufu, leo tsidja ha mada, djeri hadisi ha mada zindji. Mada handani ngedjo concerner harumwa ye Allemagne, ntsi pvoko, iho ndiho ko mukaya. Halafu ngapvo ministre wahe finance yadjirwa hitswa, aho ye ankiba yadjirwa hitswa. Ngapvo ne taabu ne mashaka ilo na Wakomori no wivivu windji ulio harumwa ye waho Wakomori, walo pvondze, walo hundani, watsungure manajido à gauche à droite, bure hamba wivuvu ya batani, eza dunga nde coronavirus, namna ze mesures zarengwa, ne namna wandru warumia o javel haku, faida he javel ngamdjo zisheleza haku, ngamdjo fanya ni rihadisi ndrongoo nimweshelezeni, nionese ndrongoo zindji. Eba ngapvo ngamdjo ndjia harumwa ye mada handani, ye mada handani ndo ukaya, ngamdjuwa ukaya ministre wahe ankiba mwe Allemagne, hadjirwa hitswa, hadjisuicide. Napvo ngamdjuwa ukaya ye makati mendji, wanu watsingo hamba ani rumeur za ndrabo yoka, haka udjirwa hitswa, haka kora ye coronavirus, hawa kofanya, non. Ye réalité ngiyo hule rahani zo mfikiriyo. We mdru pvoko, ani hadjihundru na makafa mendji, na problème zindji, hauka heni société, pvoko ye société iyo ngamtsodjolekeza, société, yani société nkuu ngedjo fanya réparation yahe ntsi ya 14 000 euros. E 14 000 euros so hindri? Sho tsi hindru. Société ya made yangu pvoko ngarifanyao à l'espace ya mezi miraru, hau mezi mili, natsoba mezi mili, ngarilatsao plus de 400 000 à 500 000 euros. Mwadja mwarambiyo ke réparation ngedjo uka 14 000 euros, ezo ngatsuka uzifanya. Ezo ngatsuka uzifanya. E société ilo ntiti, ilo na wandru hazi wa mbapvi ntiti, wandru hazi watsanu, warandaru, yo ngedjo fanya réparation ya 9 000 euros. E 9 000 euros sho hindri? Donc, le bail ilo lidjiri, haku e ministre hau nguono ze plainte, nguono ze, hakauona ze plainte, hakauona ze société, pvoko yo tout à fait normal, yadja vurzwa harumwa crise. Halafu ze société zo nge lazimu zisaidiwa ne État ili zipvwe ngayo, ukaya wadjo wambwa wabaye watowe wandru hazini, mashaka mendji ya ndjia, wana wendji ngwadjo kondja wake au chômage, société zindji ngazendao zake faillite. Le bail ilo ende djo kandza zirwaye, napvo ye hakauonesa e nécessité kwake tsu lazimu wanadamu wazilwa watsifanye hazi, hauka karitsuona hata mba inconvénient uka wanadamu watsifanye hazi. Wakati ekweli djo kodje tsambaliye ngapvadjo uka problème zindji. Haukaya wandru wendji, hata mmono video tsiyo nanda nakandza nimwoneseni, ya wandru wadobwa nda wendjia, weonesa ukaya, amwe video nakomwambiyani tsiyo yapvira nakomwoneseni ukaya, wandru wendji ngwambwao ndrabo, haukaya ze video izo, ngapvo wandru wendji wafanyao recherche, wenda harumwa ze lapitali watsahe wadjuwe. Heni daktari nge lazimu yale amini, yasinye, ya uka katsina droit ya ba ndrongoo. E mdzadze wahe mdrumshe hangu, wo docteur, wo professeur docteur, basi ngamulapviyo ukaya haka obligé yabaye clinique yahe yende yafanye hazi lapitali, sha avant yandise hazi nge lazimu yasinye ukaya heni zo yadjo wona, yatsirongowe, yatsambe marongo, yatsambe mwanze média, yatsifanye marongo yetsoka yontsi. Na apvo, État ndo wamsinyiseo, halafu hakadja kwelewa amba pvanu zadjiri ndri nsinyiseo, kantsirongowe, ntsambe marongo, pvanu nganyina ndrongoo mwandzo mdjishe wandru. Zila pia, he balbala yadja yatrilwa yatsisubutu yende milieu ya média, hamba ukaya sha wani kapvatsi wandru hunu, Pvanu ngatsona boka hunu ngamtsungo utasibe, loka ezi tranda zidjaya hata ngapvo fidjo, ngapvo bana hunu ntsona tamba mndru. Eba ne zadjiri ndri. Ye Allemagne pvaka kliniki ya mwere joko muka ye kliniki iyo, endre ibalwa, basi idje ibulwa, itwa zanda za nyumeni, za upermete, uka u ngapvo épidémie, ngapvo pandémie, ngapvo fidjo, ngapvo duna indji, kapvatsi tamba mndru mdzima elo yapvo. Ze arama izo pia ngazimiliyao, e ministre he finance, ndrongoo zindji. E ministre wo ze ndrongoo zika zindji katsudjuwa fanya djina bala ka contre. À un moment donné, djirambwa hadjisuicide. Haka udjisuicide hele bayilo. Ladjiri yone balbala indji yadja yatrilwa. Halafu katsudjuwa fanya dje. Nge obligé yeleze wandru. Na pvo haka contre. Hatrinwa pression. À un moment donné, pression yo kaindja naye. Enda djirwa hitswa. Wanu ngwadjo amba hari aka mhara ne coronavirus, batani na balbala ndrabo ya mafitsi. Na balbala ya mafitsi. Ebo ngapvo kwezi watukufu. Hautsodja nimwambiye nuka pvanu, ndezo nswami bala mahundi na kauyatowa. Amwandzo nimweseni mba ndrongoo ndzima ukaya. Ngapvo balbala indji, ngarikashwa, ngaridjisiwao ndrongoo zindji. Hauka mi tsimweleza, ntso nimweleza nikado ya sa tsena, haukaya e corona, yaani e confinement, ngedjo ka hutowa roho zindji, ngaridjuwa ka confinement, itsongeza wanadamu wendji ye ze violence conjugale, zihangizo hadju, ze viol, zihangizo hadju, ze divorce, zihangizo hadju, ani, ngapvo suicide, zihao zilo hadju, na mdjuwe ukaya, wanadamu wendji ngwadjo koka au chômage, wendji ngwadjo mtolwa hazini, ngendo ya créer balbala indji, ngapvo wandru wendji wadjo djisuicide, wadjitowe roho, hauka ngwadjo dumizo hazini, kwatsu ngwafanyao dje, hauka ze hazi zibalwa, na pvo ndo wadjitourner harumwa État, État kwatsu ngwafanyao dje. Ani ngapvadjo kondja pvadje balbala indji he confinement, yadjiri mwa le bara la Europa, ngapvadjo ka crise économique, ilo sciemment préparée, idjo ka grave, idjo tsongeza société zindji ra ntiti ra nkuu ribaze, ngamdjo ulawa mlenge, ngamdjo ulenga mado zane, hama o zane 29, o zane 30, mtsaimba hazi hata kamna huihundra. Haukaya za entreprise zindji ngazidjo ka faillite. Na pvo tsimwambia nuka e grippe, e grippe normale ngiyo yoka mortel, raha ne corona, yo contagieux, raha ne corona, nge wao dunia indji, raha ne corona, na apvo karitsu isolewa chaque année, karitsu confinewa chaque année, à cause ya he grippe. Na pvo e grippe tsimwambiani, nge wao Farantsa, 20 000 personnes chaque année. Na 20 000 personnes chaque année, na pvo e corona, unu wade normal, wako parisiwa, wandru wendji waparisiwao, wandru walo ma faible, wandru waka uvura msiha kuwa menya ze poumons zahao, wandru wa nsharma environnement ilo dégradé, walo magari mendji, ulanga wa sankadiha, wao wandru wao wahandzo hangamia he corona. Yo le mana kamtsido shanga, wandru wendji waka uvura msi, ekaya makati mendji walo affaiblis sur le plan he système immunitaire, wandjia wapariswa ni virus ya corona yandzo warwahitswa. Sha iyo idjo nda irwahitswa, wandru wendji. Hakwa Allemagne, wandru wendji wahafa he corona, wandru wa 88 ans, wandru wa 89 ans, wandru wa 75 ans, wandru wa duhazi, montsi wapvitsa maha mindji, waka wandru wa duhazi, heni infection yadjo nda iwazinga ritso djo nda iwauwa. Donc, zo tsi mabia ndzi hale, ukaya, ze dégâts ngazidjo ka zindji, ngazidjo ka hatwari, za he confinement, sur le plan économique, sur le plan social, ono, et sur le plan, ani, ya he ze violences, ya he ze pertes za wanadamu, ze conséquences ngazidjo ka zindji, raha ne corona. Ngamwambio ukaya pvanu hari confinement évité 2500 personnes ngwadjafa. E mndru aza uka Farantsa ngapvafao 2500 personnes par jour à cause ya infection normale. Yo na wandru wafa accident gana nono wendji. Donc, zo balbala iyo indji iyo, idja indjia, karitsudjo mwana ndjazo la hindrini. Sha bon, ngari accepteo ze mesures zirengwao, zo ngari za accepteo, sha nge lazimu waridwambo ya ze vérité, ha ukweli, ha uka ngasi ensho harumwa ajali zindji, karitsu confinewa, pourquoi leo riconfinewao, izo karitsu ambiwa, na pvo vérité keno djana mwa BFM TV. Sha heni video yaka honesa ndzo honese recherche ya ukweli, e video iyo ngetsiko censurewa izimwa, reka YouTube, reka Facebook, e video ngetsiko uzimwa. Eba ngamhela video djizo na mdo za enregistré, ha uka hosoni yo kamna hona hata ndzima, ha uka nge lazimu ri accepté. Shina, pvao nde namna yo wiyo. Ema ngapvo kwezi watukufu. Leo, tsika uhadisi mimi na mwanama. Leo tsika uhadisi mimi na mwanama, naka umwoneso ukaya. Naka ntsi mimi mwanama, naka uhadisi, yaka uonesa ndrongo zindji. Basi, e mwanama uwo, ngamdjo kabe singa ungalio video yinu, haka mwambie mdru ukaya. Pvanu, e mwanama karadja, ali ula mi umwandza, ukala mi umwona kaye panafricain hakuu, wani handze ya Afrika, yo fanya ndrongo zindji, djau djau. Mi ndja paro djino, mi namba mi panafricain, wala ndja paro djino, namba ka mi handze ya Afrika, au mi handze djau, djau hakuu, rano wandru wasaya, non. Hunu c'est chez moi, et puisque c'est chez moi, ani ngamdjo tsanga, ne ntsi yangu ibasa uhe. Basi e mwanama mkomori, yaka uhadisi ye naye, wakati ya mwishiya, e mdru yaka hundro ngwandro, ngwambo ayi, ula mdru wa mafitsi, ula kano djoka paro, wale mana alona mba, yalona mapesa, ula nde mdrumshe wahahe, one, la mali yahe mdrumshe wahahe, izo ndrongo ko mzisha, mzishiya, ya uka leo, ngapvo mdrumshe wangu wa handani, e mdrumshe wangu wa handani, wana namlola, e mdrumshe uwo, tsimdjuwa, hakana maha 18, handra haundre bac, katsina ndrongo yakanizo, mi nde mi naka humsomesa. Haka usoma politique omwandoni ya Berlin. Tsikonda na haraye, nimwambo ka katsusoma politique, sha mnu-orienté nde yasome économie. Nimu-orienté. Tsika ufanya hazi Strasbourg, na pvo handra ha rizaya mna mwana, rizaya mwana hatru Joël, mwana hatru muhuu. Tsindo enda hazini, wakati nando hazini, eba ngondo l'université, surenge mwana rimbosha ko kwahe. Hauri libi nunu, hadja hadjo occupé ne mwana. Basi, ngamula pviyo kaya, ngamwambio, ani ngamdjo shandro ambo kaya, wala ngena pva iruhe mdrumshe wahahe, tsamba. Wo tsimdjuwa, kadjakana hata madzi, hata pitusi. Mi nda mi naka humsomesa, au kada mi naka ulipva appartement, mi nda mi naka na revenu wa miche, naka ufanya hazi, yaka usoma. Tsidja tsi wakati upviri mwindji, hata djari tsihale pvanu, ani tsihale tsaila, djari mana, tsidja tsika ulola, ani mdrumshe nilo naye actuellement. She mdrumshe uwo tsimdjuwa, wo déjà ngami ne mesha hangu. E mdrumshe naka humlola nyumeni pvanu yandza wana watiti, oke mwana muhuu hatru ngena maha 5, ye mtiti ngena maha, ani ngena mezi 7. Wo tsika humdjuwa, uka tsika humtsaha nifanyile hazi. Hauka wo mubayi, wo avocat, tsika humdjuwa yanifanyile hazi. Nimlipve. Hauka tsika na dossier yandra ndépassé. Yatsamba kari, apvo ngami namba hindru bari ya kozi ya yeye. Hayi, eba nuje. Hauka mkomori katsuhandza one mwananya. Yakubali ke mwananya. Haundru mali he ankili ne ze nvu zahahe. Sha ngutsuhandza yammenye, katsina mba ndrongo yidjuwao, ngutsodjo dja mdjuse mahatsa ukaya. Ila mali yahe mdrumshe wahahe, pvala, unenda manipuler mdrumshe wahahe mboho mali. Pvaho wasaya, ola ngudo uza drogue, nde mana, owasaya, pvolo ola ngudo uza, ngudo iba magari, hata ngamdjuo, ngamdjuo magari ya ibao, ba ido ya pvahiza Farantsa. Izo mzishiya ne mwananyanyi zapvira hale, ntsuno vumbwa dzina pvanu. Mzishiya, wasaya, hayi, pvala ula yedo firwa. Ani, ndo tsomenye mwananyanyi, basi comme ça. Izo ngamzidjuwao, izo ngamzidjuo. Donc, ce qui fait que, pour revenir à la histoire iyo, tsomwambiani ukaya, pvanu, si amba si wanadamu Isilamu, sa Usilamu wa uvundu, ani Usilamu uwo wa uvundu, unukao, ulo roha unyongwe. Usilamu uwo, waho wana wa Komoro wendji, Usilamu wa uvundu, ula ani roho nyongwe. Usilamu pvoko mdru kandzo ye mwananya ya undrwa ni ndjema. Usilamu pvoko ye hazahe tsorongoa wananya nayi, no wakalia. Usilamu pvoko utsodja roho mbi na unafiki. Usilamu pvoko ngapvo wivivu mwindji, na niya mbi nyindji. E Usilamu wo Usilamu ndau. Pvoko Mnyezi Mngu haonesa ukaya, hotsoenda wende ani wahakikishe zina, nge lazimu mke mazahidi wane, wararu hau wane, mhakikishe uka muyono ye ndziya. Apvo presque c'est impossible. Haufanya tuhumo la mdru yaka kufanya zina, nge lazimu muione ndziya. Ngodjo djo mene mwananyaho mabo kabla oladja, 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 hotso menya. Badi ngamdjo ufa mwone. Mwesheleo siku tsiyo, kani mndru yakaone video yuna yeshelee, tsiko garini hangu. Emdrumshe hangu anda kamdzira ko garini, tsikamwambia uka, hari pvanu tsidja tsu manipuler, tsibuho mapesa, tsidja Komori dja tsibua société. Mdrumshe hangu harumbwe matso ngutsona angalia amba indrini. Tsamba hari, tsambiwa. Ngapvo wandru wendji wone video iyo na muhakikishe, tsifanye mdrumshe hangu hako garini, tsikamweleza uka, hari pvanu tsidja dja tsu manipuler, tsubuho mali. Tsende Komori tsibua société. Ewe. Habwe hanya katsudjwa mbedje. Mais tout ça pour vous dire que pvanu raha. Mwedja puha ze nyitsungu, harimwa ezitswa zahanyu. Mwedja towa owirivu no unafiki neze roho mbi, mlo nizo mwe shefuba shahanyu. Kamna uparo hisandro, entsi inu kena uparo upvangayo. Ngamdjo herwa madhwamana watsungo ufana nanyi. Wamreni mbuda hata djudjavu djiye. Mimi kapvatsi udjo shinda nimenye hata maroho. Ezangu ngazidjo henda. Namniyenge, mtsiniyenge, namnikaliye, mtsikaliye. Fataha, fataha. Mnyezi Mungu eyanipva, etsoridjanipve, yaridjani hifadhwi. Kapvatsi udjo parolesha hangu, tsina uparolesha hahe. Hemwa nge yapvo kwezi watukufu. Pvatsina ukaya rirantsi ye batani. Haukaya eheni bumbwa, heni mwendo wakana kaumu yangamiziwa, ngwe ihundru harimwa e kaumu ya Komori, ha windji. Reka nde kaumu Lut, reka nde wandru wakangamizwa hu unafiki, reka nde wakangamizwa hu, ani, he gaspillage, no husidili ani na ndrongoo zindji, yeheni mba ndrongoo tsohelela pvanu. Harimwa entsi inu. Sha izo piya ngono mashababi, ngwa udjuma tsounga, ngwa uwayira hanu wahu wao. Yo kena uparo tsongeza ntsi inu ipvwe ngayo. Ono. Yo kena uparo lebanye mba ndrongoo wa ukesha karadja lisho kuno paro shila. Isho ya mba hamba. Isho ya mwesha hamwesheya. Mi tsina uparolesha haho isho ya hupva hupva. Isho ya hwesha hwesheya. Epvo nge yapvo heni mwanama udjo kana mbapvi mi udjipviwe roho waditsatsi umbedju wa Mnyezi Mungu ya mwendjeze. Baka hamwendjeza reka msomo reka mali, sitsopvwa mbapvi. Direct au indirect, sitsopvwa mbapvi. Na ntsokoza. Na ntsokoza, nimkaze makuno mayi. Yapvo ngatso paro pvanga yo indrini kwezi bwa Komori. Mnyezi Mungu tsotso djarema pvanu ya coronavirus yadjau yadjau. Donc, etema yo ngamwidiwazo, hau yambe ukaya, no mwanama, ko mwelezo nukanga tsina mwami na mwanama raka uhadisi leo, yaka uhoneso kaya, basi, apvo rihadisiyo, zo muzidjuwa ze discours izo, asunga bwanama wamboka. Hayi, ala karadja le mali ile malalo niyo alo na mba hindru, ulade mdrumshe wahahe. Epvanu wandru washana mna mtso wahundra hindri, hamwa le bara la Europa. Owazungu wadja mwa ze continent zahatru, ngwarengao ze matières premières wenda zao bure. Wandru wao ngwadjo werilile ma président hatru wenda zao. Wandru wao ngwadjo werikadamiza wefanye zo wandzao. Werenga ze mfi zahatru wenda zazo. Wenda zao. Werenga heni mba ndrongoo wenda zao. Yeka itsoka yo kweli. Apvasa si wandru wadu ngaridja mwa le bara la Europa. Rerenga eze mali zahatru redja zahatru. E apvo ezadjo nda zidjiri zidjiri, apvo tsifanya nayi. Eka itsoka tsizifanya. Atsi mba ndrongoo nifanya nayi yapvo. Wondja msaza mvu, wondja mkaza shononde. Sha hari tsi manipule, hari, na mwishendo, hari tsi manipule. E apvo ezadjiri ndi. Kwapvo nga, eka kweli, apvo ngaridipvao. Ya? Eka kweli, apvo ngaridipvao. Ko yadjo hamba apvo zitso kweli. Sha ngodjo na Mkomori, ngudjo djispécialiser ho arnaquer wa Komori hama ndaye. Ono. Ngodjo na Mkomori adjispécialiser, sha ya arnaquer Mkomori hama ndaye. She mzungu, kana usubuti ya mwarnaquer. Hauka wo mzungu wa matsabile, Hata mo hatru sura wazungu nda pvala pva Salam Ali Amir. Donc, eka tsoka kweli ngapvo wana wa Komori washindao wa manipuler, reka wanawashe, wa manipuler wanaume, ili owabaliye wadje wa investisse pvo ntsi dju hatru, wakreelwa hazi, wake ustaarabu, wake mali, eza djiri nda yapvo ndazi. Eka ngapvo wananyasi wanaume, wana manipuler wanawashe wa wazungu, wawabala wadja pvo ntsi dju hatru, wadje wa créer entreprise, wadja na mali pvo ntsi dju. Epvo zafanyana hindri, pvoko wababa hao, no wadzadze hao, ngwatsingodja mwa ze ntsi za hatru, wedja werapva ze ntsi za hatru wenda zao. Eka tsoka zo kweli, kapvatsi nda zadjo nda zipvire na iyapvo. Na pvale mkomori udjo kauzamba yande, ha ndrongoo za ndrabo, wende dingo arnaque wa Komori hama ndaye. Yapvo katsoko kadaho. Yapvo katsoko kadaho. Eyo ajali nayi. Donc, epvo nge yapvo, mimi ngamtsodjo omba ukaya, tsina uparo zifanya. Mimi mwili. Sha mi ndjadjo paro nambi, wala nsikitihe, eka tsiono mwana mkomori, hende ha manipuler société, hau ha manipuler mwanamshe, hau ha manipuler mwanamme. Mzungu wa mwali bara la Europa au Marekani, habala ze mali zahe hadja investisse pvo ntsi dju hatru, rundru hazi, rundru mali, rundru nono, rundru ustaarabu. Izo ndizo ritsingozi omba sontsi pia. Hauka wo ngwatsingodja werenga ze mali za hatru, wenda zao. Na weri uwarehifa, weri renda makobayi. Epvo ngapvo watukufu, ndjadjo paro sikitiha, tsodjo amba ukaya, zinzo ulipva hunu, eka kweli zirendeha. Ko yadjo hamba pvo ntso uzifanya. She zisikitisha undapvo kaya, heni nlo nisho, isho tsifanya heze nvu zahangu, ne ankili hangu tsizihundru, amundru wanama wanikaza ndrabo. Zo zisikitisha obahi. Hauka katsuandza kubali effort nifanyao. Katsuandza kubali isho nlo nisho itswani, katsuhandza. Sha ngutsuhandza nimenye, hauka ngu kozo. Iyo nde ntsingo hire mabahi. Ndo wipvivu ulo gratuit. Ndo wipvivu wa ndrabo. Wo nde ndremao. Ukana mrendzi. Ze ndrabo no mnafiki mlo nuwo. Ba ngamdjo uzidi udjirema hitima ranizo mwaremwa. Ngamdjo uzidi ula masahiri yaona mwahala. Kamna uparo bouger. Haruma ngamtsingodjo ufa marentsi. Hamdzima, hamdzima. Nono. Nono. Wendji wotsodjo ufa marentsi. Wanazidjomba pia. Epvo ngapvo kwezi watukufu. Ngamwisho na nusu pvala ola ya ma Michael Jackson. Ola ikandza wandru wanawashe tsotsi ndo wazungu. Hari mana apvasa tsisungwa Michael Jackson, tsirula Michael Jackson, mi tsandza wandru tsotsi wazungu. Asha wanawashe wangu mi uwandza ro. Wanawashe wa Komori mi uwandza. Wanawashe wadu mi uwandza. Sha raha ye riziki ngedjaumbwa ya uka nilole mwana Mkomori. Mimi ntsutsaha nzidjuwe ka tsilola Mshinwa, tsilola mwana Mfarantsa, tsilola mwana Mdachi, tsilola mwana Mkomori. Heni mwanamshe ndjoka umwandza ngamdjo mlola. Iyo nde ze sentiments zahangu. Ze sentiments zahangu kapvatsi udjo uzidirige. Izo nde ze sentiments zahangu, eka tsiono mzungu yandjipviya, mi umlola. Eka tsiono Mkomori udjo hundjipviya, ngamdjo mlola. Eka ngamumdji undjipviyo, namna tsa ilo zi riziki no, tsina udjo forcer ndrongoo zidjidje. Zo tsodjidja. Donc, mi tsika mi na wanawashe wa Komori, mi uwandza ngwazidjuwao. Sha ye riziki rake djaumbwa wakati ndjo kandza nilole. She ntsina udjuwa hipvepva, yo tsodjidja. Ngono, epvo nge yapvo, eka bunda ne Michael Jackson, kari leo mi tsandza wanawashe wa Komori. Hari mi udjusa mbuwa. Hari wanawashe wa Komori wao mi tsiwandza uwadu. Enye, kamrandzi. Kamrandzi. Ezo ndrongoo za batani. Eni mwana Mkomori, mwanamshe Mkomori, wanawashe wahatru. Wamuwa pvama, muwa hifadhwi. Na mi ngamumnikoni promesse na sana inika wandru wendji uka mi holola Komori ngamdjolola Komori. Be she tsina mamzinga, ohatru ifo nlole nzaye. Yo kapvatsi udjo nziya. Tsi nde mdrumshe hangu, nlo na apvaha, she holola Komori ngamdjolola. Je veux me marier chez moi. Tôt ou tard, kapvatsi udjo nziya. C'est voilà pourquoi je fais exprès de parler en français, parce que ma femme comprend français. Il sait que ma femme, il va regarder cette vidéo. Pour vous dire. Et ma femme, on est amis sur Facebook. Ma femme, elle comprend parfaitement le français. Là, je profite parce qu'elle sait, elle me connaît. Je me suis dit que je veux me marier chez moi. Ça, c'est une question de temps. Et personne va m'empêcher de le faire. Je vais pas dire que c'est demain, c'est après-demain, c'est l'année prochaine. Mais je veux me marier chez moi parce que j'ai envie que mon sang reste chez moi aussi. Mais ça, c'est pas une question que, je suis pas un hypocrite pour cacher. Moi, je cache personne. Je manipule personne. Je force personne. Moi, je suis un homme authentique. J'aime, si j'aime, j'aime. C'est voilà pourquoi je fais cette petite parenthèse pour parler en français, pour vous dire que j'ai pas envie de parler en comorien, pour vous dire que j'ai envie de cacher quoi que ce soit. Non, moi, j'ai pas envie de cacher quoi que ce soit. Même si parler en allemand, pour que aussi ma femme comprend aussi allemand, je parlerai, mais je sais qu'elle comprend français. Parce qu'elle parle parfaitement le français, elle comprend aussi français. Donc là, apvo mredjeni mwoneseni zonu ukaya, mi tsina mdru nimrao. Hauka mimi ngamdjirumu, ngamdjikimu. Kapvatsi mdru djeni misa pistolet. Yamba kantsoda keuni, kakudjada keuni, apvo tsina fanya mdjaba hunyi huli, wendo. Komori yongo rendo djenga sina mezi miraru, wedja, wedja, udja, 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 mdjaba wendo. Hunyi huli. T'es qui toi ? Non. Je vais chez moi quand je veux. Je reviens en Europe quand je veux. Kapvatsi mdru djeni dingi. Mi tsi ndo wandru wadingo upverwa, wetwa ndani. Dari dje waono, ngamdjo nswamihi, ka ngamrume terme mtsodjo djibiwa. Dari dje waono pupu nyikudu. Moi, je suis pas comme ça. Kapvatsi mdru shipara nani pvere, hauka mi tsidjikimu. Kapvatsi mdru katsi. Sha ngamdjo wambo kaya tsi manipuler mdrumshe hangu, tsi manipuler, tsi manipuler, ola non. Mi tsi ndo manipuler mdru. Mi tsuamba mdru eze kweli, à prendre ou à laisser. Hauka tsina udjikaza karadjali. Mdru amba ngamro mkudu, ngamro mzungu, ngamro mdrumshe mzungu, ngamrola, mrola, mrola. Moi, je suis pas comme ça. Oh non. Moi, je suis pas comme ça. Moi, je suis quelqu'un qui dit la vérité. Donc, usoma bianuka ho hatru, iho holola ngamdjolola nizaye, kapvatsi mdru djo nziya. Apvo apvasa, na mi ka ngamlolo mwana mkomori, ngamdjolola mwana mkomori wa kweli. Mtsodza mwana mkomori djo ndo pva pandalao, hauka wazungu ngamweshimi nao. Wankudu, wo tsi walola, tsi walola, tsi walola, tsi zami nao, tsi zami nao, tsi zami nao. Epvo ngapvo ntsotsa mwana mshe djo ndo pva nipvesha pandalao. Montsi. Mbili, eka mlolo mwana mkomori, ntsodza mwana mme adjo ndo, mwana udjo ndo ntsina malala, ohenu sikonyileni. Ngamwandzo mwana mshe mkomori udjo kau, ani udjo koste ze nyile zahe yasuke eki hatru. Reka mikufu, reka kibushi maunganya, reka tsi ndopvi na ndopvi na ndopvi na ndopvi. Wo nde mwana mkomori ndjo humlola. Udjo djo pa shikomori, nle shikomori. Yarongozo wana hangu shikomori. Sha ngamono wana wendji ari ula uzungu, arongo wazungu, wana hangu ngwadjo ndo rongowa sha shifarantsa. Ça va, ma fille, tu vas bien, ça va. Apvo ngamtopvapvwa. E mwana hangu ngamdjo kana furaha na raha, eke mwana hangu ngurongowa shikomori mkodo. Randzi. Ela ani ye luha ya kihao, ya mdzadze hahe na mbaba hahe. Yo ne mana ndjo udjibiwa, e mwana wana hangu, e mama hao, ya warongoze shikomori. E mdrumshe hangu yadjo pa shikomori. Ba ntsuandza ni wakati ndo ni pisha pati gobo, ne nikasa na ketchup. Mwandzo towa shinga shidja. Madjimba nazi. Mhogo wa hafa. Tsambu. Pa mhogo we gobo na zitili za pvisiwa. Ngamwandzo mba shahula shinga zidja nle. Shahula utsodjo pata madjamra tsingo ya pvisa. Shinu swami. Djao. Tsamu mlapviyoni ke mdrumshe hangu katsila wahazini. Wo mubayi, wo avocat. Wasapiha, hafanya ze steak nizandzao, hafanya mna salade mwema nimwandzao, hasa ngo meza dju, ngulindo djerile. Kano ba kiazini hata ho djabala, ah, non, écoutez, je suis fatigué aussi. Renga wana zindru wavuriza mwe micro-ondes apvo wahele seule. Tsi djao. Amtsodjo ba ko hangu, kamwandzo mdrumshe mdjo djwande na mtsahe, aone damwa ze bordeli, nde nalipve ndjiye, nifanye zo nandzani nrohe. Mana ulola mdrumshe adja ni complète. Yadje ani complète. Ani mi nde moitié, ye nde moitié ngamumcomplète, pvahe ngu nicomplète. Ili nikena équilibre. Nikena équilibre, pvahe hakena équilibre. Ono, apvo ye nde mbili, mi nde mbili, ngaritsanganya rifanye ndzima. Sha tsi le mahule mao ngotsofanya tsifanya hazi. Mana katsufanya concurrence. Ngari fusionner we maesha. Rike pvadzima. Ngarandzanao. Yepvo nge yapvo, randzi ngamhandzo, mdjufanya temba ndrongo ndjoka udjibiwa, nizifanye. Pvaho pvangwe ni mba ndrongo ndjoka udjibiwa kwa mudjibwani yo, uifanye. Emba ndrongo pvo komiti djibwani yo, uzévite. Pvaze ndrongo komiti wo kudjibwani zo nzévite. Ili rienshi pvadzima ha furaha na raha. Yo nde namna naelewa, omtsanganyiho pvadzima. Yepvo nge yapvo, wakati rago djadja, sha ho lolo hatru ngamdjo lolo hatru. Yo katsudjo ndziya. Impossible. Tsi mzungu, tsi mwarabu, tsi mhindi. Wanyi wali piya katsudjo shinda ndziye. Ngamdjo lolo hatru. Edjo kadzenza kudjoza. Izo tsiwambiya raha tane dja walola. Mutse tsiwambiya, otsobelezani mwelewe. Basi eni djo kahandza, djo sembu mshawa djo amboka, izo kweli yo swahiha. Swahiha. Donc, eba ngapvo wandru wari wala ngwani ngonda ubanda we fitini, wandzishe mndru mshe hangu. Ha, karadjali, pvala ngena copine, pvala karadjali ngedjao, pvala karadjali ngedjao, mndru mshe hangu etso wade, amba eza djiri ndi, koko tsi mba ndrongo ya djiri. Eza djiri ndi. Eba nutsu ta garder, udjo angalie mndru mshe hangu. Ngamwambe enu hadisi. E mndru mshe hangu, naza wano wahu, basi ngamulapviyo kantsi yo Komori pvanu ratsikana djuka. Basi mndru mshe hangu ako djukani, pvadja mndru yapvo akaula mba hindru ambo kaya. Habu pvanu udjoka pvanu e mndru mshe, e mndru mme haho ngena hawara. Ngena hawara hunu. Ni hawara woyo pora mndru fulani. E mndru mshe hangu amwambiyo ka eza djiri hindri, eba mi tsu ta garder, udo surveiller mndru hangu pro, ani, ngawe détective privé. Tsurumunda. Eza bari niko mndru mme hangu yo udjisa, yena mvua kantsi ndro. Eka wanashe ngwamwandzao eza djiri hindri. Eka ngena hawara za bari. E mwanamme uwa kamanya lesira rwaendzaye. Tsamba ndécrire, handécrire ya tsimparisa. Tsimwimiliya. Na apvo uwo djabuha, pvoko ena ndevu. Ye usubutu amba wandru kaya الفتنة أشد من القتل. Ngudjo dotwa ze aya zo mvundo zahe izo, tsamba hunyihuli, bo madzi. Kaundjo msirini ngo swali, tsizinye, ze swala za mvundo zaho izo. Hauka hindri, trende ubadili comportement mbi ulo nuwo, no unafiki ulo nuwo, nge undjo msirini uswali. Sha ngotswenda djukani, wende watsahe mdrumshe wa wandru yatsuruma. Wende wambe ndrabo, ukudja kapvo waziona. Hau wadjuwa ka kweli ngamina hawara. Wende wambe mdrumshe hangu o djukani ukaya, pvanu karadjali, nge hunu ngena hawara. Na pvo tsi ndzima, na pvo tsi djau, tsi djau, tsi djau. Uunge, udiwazo kaya wo mdzadze, wo mdrumshe alolo, ulo na wana, ulo ne vie yahe, ulo tranquille. Watre balbala. Apvo iyo yo lo fitina, ne lolo hatwari na urwahitswa. Eba pvo kutsuzidjuwa. Epvo nge apvo, pvwaze ndevu, wende watse mbali koli udo hunwa no vurale bange. Na kutsina mbaro wo yuhundrao. Donc, izo piya utsomwenesani la méchanceté gratuite iyo. Iyo kamtsomwenesani bo wa Komori la méchanceté liyo. Sha kapvatsi mdru djo paro shindani manise na mdrumshe unandzo. Heni mdrumshe wandzo karadjali, wo beshe hatsindzwa, edamu ngedjo wandzo karadjali. Epvo ngapvo mdru tsodjo ravuza bure. Kana uparo. Hauka hindri. Hauka mi mdrumme. No ndo ndo, mi udjuwa handza. Na mi tsandza kimafitsi, mi udjuwa udjipviza mdrumshe. Epvo nge apvo eni mdrumshe udjo ndjo nkodeni hunu. Badi ngamdjo fufuwa bwe ho mvura, ho mrenga, hau mwa barongo eshiye, ngamdjo fufuwa bwe. Ntsuta uvantara, apvo mi ntsumtina nuvantara. Amtsuma beneza kweli. Mrende ese yaone. Jamais. E mdrumshe riziki ne madji yotsohisa, rimani ha ndrongo za batani, za ususwana, odahoni, yaona ndrongo komi tsudjibiwa, na mwambia rentsi atsurantsi, na hausiu, na ra divorce. Sha ukaya, ari hunremeya ngamroho, aruni boho, wada, badi ngandzo udjuhe na tasi, oshindo bohe karadjali, djuha na tasi, tsena na tasi. Donc, epvo ngapvo kwezi watukufu. En bref, tsungazana nesokaya, na rentsi ze roho mbi, ne batani, no msadjadja, bo kapvatsi mdjo paro shinda mbadili. Impossible. Heni mdru hombwa ne riziki yahe. Na pvo kapvatsi mdru djumlilia. Epvo ngapvo kwezi watukufu. Mnyezi Mngu narihifadhwi, yarinike hatima ndjema, yahifadhwi entsi yahatru. Ba ngasi madjimaleni. Raha redja badili ze comportement mbi rilo nazo, za pewu rilo nazo. Mnyezi Mngu kano paro rirehemu, etso rema dhwamana warilazimu, wadje wadorira mbuda. Epvo nge apvo ngamshukuriyo e peuple ya Comores, ze mesures zarengwa, ne pviro midjini, ngamudjibiwa, kwa ngamono. Wandru, kapvatsi kutsupvira djukani wa ura dijavel. Ani heni wandru warenge dijavel ni shindo ndjiyao, ngomono ngapvo mna minimum wa ura hafu. Wandru ngwastehuwa na mesure, mdru ngoswe mihono, mdru ngufanyao, izo ngamdru ngozindjibizao, ngamdjibwa halisi. Hauka, au moins pour une fois, wa Komori ngwaona prise de conscience uka ura hafu, shindru muhimu harumwa unono wa mwanadamu. Epvo ngapvo heni wandru ngwafanyao tous les moyens possibles wadjihifadhwi. He mbapvi wadjo ushinda, epvo ngapvo ntsina udjo walamate, ni mbapvi wadjo ufanya, no wake wanono, na mdjo wa encourager, c'est pas mal. Yoka ya ikale, o ngwaswaliyo, pvake distance, idjoka uhahifadhwi, yo c'est bien. Eka mdru ngwandzo shindoni, pvake ura hafu shindoni, wahose mihono, yo nuru wala nuru. C'est bien, ani yo mba ndrongo pvoko mdru ngutsodjibiwa, c'est positif, parce que wanadamu waniso elewo ka ngapvo ura hafu, ye upunguza bakteri zindji, na mikrobu zindji, na virusi zindji. Ura hafu muhimu, ka ura hafu nde mdzadze wa unono, yo mba ndrongo indjibizao, wa Komori, ngambushironi kheri na amani, pvanu mdjihundrao, na mke wanono. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.